Kardom, neli Biren Singh Enghi. Karbi Anglong arat kadokave aphan neli puthot Karbi akhei mate Karbi alam aki aphrang dun nangji pu along, ketok kelang amulong sitame paphrang dun nangji labangso kabor-i pen, penang Karbi alam aphrang pon dunlo lapen ke pining ke, la kep asat lang along sitame Karbi alam pen Karbi osomar atum tok dun longlo. Lasi laso keklem kedam along lapen mo non aphi Karbi alam kopuson pen kopi klemsi aphrang kedam thu unji ma, alangli kamatha mek kopi pisi do ma labangso aputhak neli chingkiji aphan Karbi Language Development Board Chairman akhei Longsing Teron si neli pini chetonglo. Lasi lalo, nangliphan arju phit papadar de pin pen. Lasi, Karbi akhei mate Karbi alam sitame aphrang kedun unji aphan ke mate non isi akengkam chior dun long-etlo, kep asat lang angdeng along pining pen ke asatlang tok dun longlo. Mepik abirta lo. Lasi laso asatlang tok long pen mo non aphi ako puthot akengkam kimi mate kopine kamunthi pon kopuson do? Kardom kadokave aphanta, pen nangliphan ta kardom pilo. Laso abang kedo. La non kep angdeng pining pen elective abang tok longlo. Asatlang tok longlo. Lasi non moning mate pining. La kep asatlang pi angthek klanglo pulo tangte, latum abang ke kre-isi angdeng high secondary along ta pining pen, Karbi alamthe MIL along pining pen pangchengpo. Si lahai aputhak nelitum Karbi Language Development Board mate Karbi Anglong Autonomous Council pen chesik chedang-etlo. Nelitum, SEBA kapinkhat la, SEBA atum aron atang ateng pen nelitum, kitap toklo, kitap thiklo, lasi non abang ke lata nelitum thonam-etlo. Non publish nangpo, anke la non kre-isi angdeng ta, aning hanghang atum, Karbi elective subject, MIL, charlilong pitpo. Lalo. La non kedamtang asatlang along si langdam pulo tangte, penang osomar atum, kachethan do, thanbang atum pen charli longle pin masi exam amen asatlang along ingni dun nangkok. Lasi non kevangji lang along la thanbang atum koson pensi keklem dunsi la kep angdeng kapethanji aphan mate non kre-isi angdeng si, kacharli osomar atum Karbi subject enponji pu hadak kethanji atum aphan kosonsi mathapon? Laso abang ke nelitum non het asatlang ik kep angdeng along Karbi elective along ajahak reduce syllabus pusi pulo. La reduce syllabus pen angtan, mane la COVID dokok amat class dolongledet. Laso atengsi SEBA pen kapathik ateng a-syllabus than-et nangji apotlo sita COVID pen kakir ajoine than-et un-edetlo lasi, lake than un-e ko-an abang ke lake syllabus pajum chalo. Lasi reduce syllabus lo. Laso pen angtan kevangvedet nangji apotlo. Sita kechenglang amatsi ajahak atum abang asap pupu birta kachipi atum lapu ketok atum asap kasiksak do chet tahai po kechenglang amat lasi la syllabus athak pu nangkokpo reduce chapter pen angtan kevang along, number 10 marks do pini. Laso abang ke nelitum, dak evaluation center along nelitum mai dolo. Hala dak, kenangsot atum an kedo-etlo, nelitum SEBA pen ta chingki chethanlo. Lasi lake osomar atum laso pen kasiksak si detji abang ke labang nelitum isi atovar, deng-etlo. Kre-isi angdeng jongsi labangso Karbi alam kacharli aphan mate avarsai jongsi dopo pulo tangte thanbang ta apot hadak kapebatponji aphan ta Karbi Anglong Autonomous Council pen pini mate Karbi Anglong, Karbi Language Development Board pen kamatha me? Lake do, Karbi Language Development Board lo, Council lo, Karbi Anglong Autonomous Council lo pen kamatha do. Lasi ladak non, kedamtang ahut kapangthek higher secondary hum 18 do. Hum 18 angbong pen bang kep aphan nelitum aphrang hum kep along bang pi-etlo. 11 kapathanji aphan nelitum chesiksi aphrang pi-etlo. Puthot non bang nerkep dolang. Labang ke nelitum, non interview en-etlo. Viva ta do-etlo. Non la class chingcherpo nelitum appointment pipo. Thik son thaksi non college along an avelo. Lasi school along anta high secondary padam-etlo. Po. Lasi lahai aphan ta nelitum non, kachesik mek dolo. Lasi non la interview, haso dang hoi paklang ke ajahak along do-et dolo, seta la puthot ako isi bak nelitum chingvai thu pen, lake CM akehai pen chingvaipo, alangli direction ateng pen mate, SEBA atum pen ateng chingvai so ateng pensi nelitum a-school hum tin seta thanbang abangke pi-etpo. La Karbi akhei atum alam ki aphuthak sitame, kachesong pensi Roman script kadokave longlo. Non Karbi akhei nanglitum kadokave keklem kedam, CM akehai pen keklem kedam, nangli pen keklem kedam, non adihu abangke satlang ta mo pen chethanlo, ilitum kevang deng ta tokdun longlo, lapen ke Christian deng ta toklo, la ana angdeng ale-etlo. Labangso angbong pen non het jong Karbi Lammet Amei kebi ahut Dongkamukam along ilitum, manpeng kedo Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma hadak vanglo, vang pen ke alangli lamthe along kosonsi pu, nangli ta jongsi arjulong pulo tangte, ning doji. Te Karbi alam ta la swikriti pupu, laso akelongji aphan pulo tangte Roman script pen kaprek kopine script ke-ensi mate kerimsi meji pu alamthe penang, putekang. Lasi non an Karbi alamthe higher secondary le-etlo along, satlang toklongpo an ahut non ilitum kosonsi, chelar nangji pulo tangte kosonpo laso apot nangli pile mathadam. Kali alangli kaningje alam neli ta chinilo. Lasi laso alam abangke neli kamathadam nangji abangke ketang do. Isi abangke ilitum kaphrang pen ta Roman amek si deng nangji pusi. Kalang. Lahai ilitum movement hai ta do. Bang kadokave ta chini hurlo. Lasi non menmen, script lar nangji pu abangke lake neli jongjong pen matha ateng lake non abangke un-e. Un-e. Athe ningkan ko-an ilitum la chesongdet pen Roman script deng nangji laso pen kevang. Lasi non language la Karbi alammet pen nangchingthur. Athe la lake ching akaprek a-script deng nangji pute lake kimi si cheng nangpo. Kimi si cheng nangpo. Lasi la-an abangke lake kejoi ke alam lake singthur. Lasi lahai langdamlo pulote lake, kemathadam nangji abang lahailo, neli teng pulote lake Roman script si dovek nangpo. Lapen ke government a-policy ke chelarlo. Lasi non amat alanglitum pu abangke Devanagari sitame deng nangpo pulo. La local language, Assamese sitame deng nangpo, Hindi sitame deng nangpo, Hindi mate Devanagari lo. Bengali sitame deng nangpo, lasonsi sita, pulo nang Roman script ke lake angtan. Apot labangke, en-e deng nangji pusi pulo. Sita ilitum ke lasi keme pulo aphrang mata chingvai chingsai-etlo lasi denglo. Lasi laso abangke ilitum ke padam nangkokpo. Lapen ke neli jongjong amat abangke lake government a-policy ke chelarvoi. Lasi labangke laso atengsi mo mo ta thirthipji pu abang neli abangke mathadam-o-e. Laso si ili ke laso ateng pen abangsi non laso ateng pensi lake pachingthurbom nangpo. Labangsi neli kematha lapen ladak kadokave ta cherap cheto pen ni lapen neli lapu, kamunthi ateng pulote lake, kene ke-ongdung mate kadokave pule pudet sita chok. Than ni 70 sose a-Karbi atum ke la Roman script si en nangji pusi matha penji. Labangke neli mathadam. Lalo. Lapen isi abangke akaprek a-script le dengdamji pulote ilitum ke theklong tanglo. Kalang. Non, Bodo atum ta, Devanagari si denglo. Kathai ilitum theklonglo. Arunachal ta Hindi si selamdetlo. Kalang. Amat Arunachal along ta la-anlo neli alanglitum Arunachal along seminar an ta dunlonglo. Pen ili ta thekdunlongbomlo. Hindi kedengdet ajoine latum amethang alam aki. Akhai aso isi asa, aso asa alam aki atum ingbo tanglo. Amethang alam aki chepangbo tanglo. Hindi ningje rongrang. Si lahai abang ta ilitum, ingsir ingsai nangkokpo. Lasi alam abang ke lalo, Roman script pulo tangte government pen lapuson alam dengpon un-e pu alam ke nangli non penang thanlo he. Seta lam lason kalipo, tamane mo Roman script pulo tangte, swikriti pi un-e mate hadak recognize un-e lason alam ke nangli kamathadam kopi kopi la, pos laso alam ningje nangkok. Laso ningje abang ke lake methang adim lo methang apotsi pachan nangji. Lamdet la ajat sitame. Swadeshi pu aphrang phrang le Mahatma Gandhi lo Swadeshi movement pu do. Halason aron besi kevang tahai po. Kamatha tahai po. Seta hala lo pulo tangte anke, ilitum Karbi akhai aphrang ke. Lasi ladak, laso along masi lam ta dak amahang thekvek alam mate a-script. Amek ta dak amahang thekvek atum pensi en nangji. Laso alam tahai, lasi non government. Seta neli mo pen ke la kaningje alam asonsi rujupo. Labang ke government ke nangchelar bon. Isi vera monit atum doverji pu alam ave. Ave, ave. Seta lasi lake mo nangchelarledetji aso atengsi doverji pu abang neli matha dam-o-e lake. Lasi lapen la-an kamatha nangji alam. Lasi ladak Eighth Schedule aphan lok abang ke neli matha abang ke la-an set non amat kemathaji pas non nangde. Non amat ke nelitum neli matha ateng le pongte non lammet, sorry, MIL ta dunbomlo. Kalang. Ilitum lammet ingchobomlo. Lason thaksi along along ta dambom lake mo automatic vangji pusi neli ke matha thip. Athe ladak damlo pote ilitum methang develop po ko-an le dak ilitum non university angdeng along ta do-etlo. Assam University pen Dibrugarh University along do-etlo. Ang non matric angdeng dolo, higher secondary angdeng pining pen chengpo, non degree an avelo. Si degree ta chokdet aphi ako MA ta anke aphi Karbi pen MA pu ta dopo. Lapen det ke research non ladak Diphu along do-etlo, Center for Studies in Karbi Language and Culture. Labang ke neli si non langcharibom. Pen ladak non pining Assam government pen cheton-etlo, chetok do-etlo, lake abilek pu isi government. Isi government abang pon lake isi mo pen pubomsi angthek recognition. Laso abang ta government pen dolo, dak isi research center pusi nangcheman. Lasi lapu dambom dambomlo pulote labang ke mo aphi doji. Lapen ilitum Eighth Schedule kelutdun ko-an ale. Ko-an an ilitum nahok iji, ko-an ale doji. Mate lapen ale dopik ma. Labang ta ilitum chelang nangkokpo. Pulo na ilitum dawai pulo competitive exam along. Ta competitive exam along seta kodak anangdeng si kedamcho. Main along ke ilitum un-unde mati. Kalang. Seta lahai abang ta ilitum matha nangkokpo. Ladak hanu, neli jongjong pen kipuji ke. Lasi la Karbi alam aphuthak pusi ilitum chingkilo lapen nangli ta Karbi alam kechar development a board a chairman pusi laso alam si itum chingki nangji. Lasi lalo, nanglitum kabor-i pen ke namo pen le chethanbomlo, higher secondary level anta le-etlo, angdeng anta le-etlo. Seta Karbi teacher atum, mate Karbi athanbang atum, la Karbi alam kethanji pu atum abang nelitum along birta nangkelele ateng pulotangte penang kapangkre ason atum. Lasi labangso kapangkre ajoine alanglitum abainong ong-edet apot lapulo ma? Mate alangtum a-responsibility, alangtum ka lason kamathadam kelele. Kosonsi nanglitum latum aphan puthot aning kerung pen ansose a-duty pacheklemji, akam pacheklemji aphan pini kamatha. Laso along abang neli pudamji pu abang ke, Karbi atum kipu pu, meng ave phi jureng lo. Sar ave riso chehok. Neli ke laso la nathu abangsi mathaji. Pulonang 2007 aningkan pen Karbi language teacher, Karbi lo thanbang atum aphan pilo. Halaso ahut isi a-policy deng pame me amat klemlo, amatsi pu ingpulo, amatsi ladak kelang kachari chalong abang kedet. Amat haladak a-policy lo, a-rule lo, regulation lo, lahai frame pame melang amatsi kapangkre dokoklo. Atheke non dam sitame kep angdeng ta tong nangne. Nerkep an bedi kacharli. Amatsi monit atum la-an ardi pipedet ason lo. Lasi mo pen pubom. La lo thanbang atum aphanta laso kelang kapang kene to abang avedet la ta isi lo. Lapen isi abang lo pen nangli kaningje alam lo la bainong kejum pu alam ta lo. Seta non abang ke ilitum non kachari a-CEM Tuliram Ronghang akehai abang. Non abang ke chingki chethan lo nelitum amatsi. Non abang ke bainong ta bang ateng le pudet ta chok. Non abang ke bainong ta dolo, lasi chiklem pamit nangpo, non ke isi chelar mate kachingthur ahin vangpo pu neli ning thelo. Athe non abang pupu anta chethanlo. Lasi bainong ke-ong-e pudamlo pulote, kep asatlang angthek ilitum langlo na. Kep asatlang pi angthek langlote, ma atum lote dak Karbi Anglong along neli abang district aphan jongdam itum te result keme komat lo angthek keme. Pudamlo pulote, private school atum. Kalang. Private school atum athanbang atum ko-an lo nongdam kedo, ko-an lo bainong kelong. Lasi lapen langdam pulote non dak Karbi language a-teacher don abang atum abainong ong. Non ke. Lasi lalo pulote, lasi non abang ke chokpo. Pen kachingthur lapen Karbi lo thanbang atum ta ning chikir lapo. Mate non vangpo pusi neli ning thelo. Lalo. Acha, acha. Lasi lalo kachingki ta jir pening unang lo topic si ilitum ko-an ma kachingki ni alamthe abang neli long-etlo pu alam si neli matha ponlo setame kejutsi abang ke puthot lalo Karbi Anglong adang pi la Karbi athanbang atum aphan angnang di ladak pen nelitum a-channel along pen kejutsi. Non ephrang kevangji along keklem kedam aphuthak nangli kopisi pachini ponji birta isi. Mesen abirta kopi labang neli birta kepi ke ning hang, tetanlo. Non abang ke lasi asai abainong ta dolo, pen anso si doji lang. Pen non National Education Policy ateng lo pulote, la ke regularize etji alam ta dolo. Mate regularize tong thekthe sita bainong abang ke pachingbari. Akaprek government a-teacher atum pen pachingbari pu abang si non neli ta matha bomlo. Ma neli mate CEM kehai ta lasonsi matha bomlo, nelitum klem bomlo. Lasi kacheklem abang pangkrekre det nangji. Amethang asai arpu abang cheklem pame nangpo. Ko lo kethan name, kopima kethan ateng pen athe ke jongsi lo than pameme pulote hala kacharli atum ta isi interest longledetji. Kalang. Halaso interest dolo pulote dokave ta ansose lake kevangji aphan dokave, non ove kimi atum, mate lo charli atum kevangji aphan aning hangpo. Lasi neli dokave aphan, lasi lahenlo birta kepi. Nangtum pen la kadokave Karbi Anglong arlo kedo akhei kaprek atum aphan Karbi alam thek-et ni charli-et ni pu aputhak kamatha mek. Lata do, kamatha do. Council pen lo, mate Karbi Language Development lo, isi kamatha mek do. Lasi non abang ke in service training. La teacher aphan pipo. Pen nelitum achingvai policy ateng ke son halo. La non Karbi along ahavar. Pulo nang Karbi kali ahavar along non ke pho throk throksi nerkep. Oh, ME school. Throk throksi nerkep. La-an along Karbi lo than. Seta ladak Karbi kalidet atum latum ke aber pen chininedet. Amatsi la-an atum aphan dak isi hini pusi than nanglonglo. Lasi non abang ke nelitum a-policy ke lahenlo, kevangji arni la kene Karbi kalipin a-school. Karbi kali le Karbi a-student avepin a-LP school. A-teacher ta Karbi kali, lason along abang itum Karbi language teacher inut inut pita hailo. Kipi aphansi mathalo chingvailo. Si lake nelitum CEM kehai pen ta chingvailo, alangli ta ning hanglo. Son le klem nang pulo. Lasi lalo pulote ma dam-etpo pusi mathalo. Thik son nangthaksi non center Karbi language, la Center for Studies in Karbi Language and Culture, hadak ta Karbi kali atum aphan chiklo jonthom Karbi spoken course pu isi bilo. Lasi lake kapangdang aphan lo. Lahenlo. To kurang kurang neli lapu-an aporang chipi apot lasi lalo kadokave jirpo jirpi Karbi Anglong arat do-an aphan neli pini kachingki kachethan mate Karbi alam ko-ansi kepaphrang ma lapen mo non phit ko-ansi kepaphrangdunji ma mate kamatha mek kopi pilo do Karbi Language Development Board atum pen mate Karbi Lammet Amei atum pen kopi pisi kamatha mek do ma laso alam aputhak pen neli penang chingki chethanlo. Labangso angbong pen alangli arthu rotdut rotdut mate kenangsot alamthe ningjelo la Karbi alam kethan abang. Kethan thanbang atum aphan sitame alangli pachini ponlo je laso athanbang atum sitame amethang asai cheklem pon pamini lapen laso asai abang mo non phit ke sorkar pen kedeng pon ta mesen doji la kadokave alam sitame penang birta keme ilitum aphan nangpi ponlo. Lasi nelitum ahin pen sitame Karbi athanbang atum aphan choningri dunji lake lapu helo. De ilitum Karbi alam sitame ansose paphrang nanglang pusi nanglitum ta la bainong aphan pu matha chotche si Karbi alam aphrang keponji along ke nelitum le klemkle te, nelitum le than pon pameme pulotangte angsong ledundedetji, angsong keledunji aton kam ke nelitum helo pu labangso matha pon pen ephrang kevangji abang ke nanglitum kadokave sitame methang asai abang ke chepaduk chepalak pen sitame ningding ningjon pen sitame alangtum aphrang ponpo pusi nelitum chuning dolo lapen ning thilo pini kachingki than abang ke daksi toni kolo kolo.